Me vinrent donc ces remarques sur la liberté. Quand mon père mort devint montagne et barra l'horizon des hommes, se réveillèrent les logiciens, les historiens et les critiques, tous enflés du vent de paroles qui leur avait fait ravaler, et ils découvrirent que l'homme était beau. Il était beau, puisque mon père l'avait fondé. Puisque l'homme est beau, s'écrièrent-ils, il convient de le délivrer, et il s'épanouira en toute liberté, et toute action de lui sera merveille, car on brime sa splendeur. Et moi qui vais le soir dans mes plantations d'orangers, dont on redresse les troncs et taille les branches, je pourrais dire « Mes orangers sont beaux et lourds d'oranges. Alors pourquoi trancher ces branches qui eussent aussi formé des fruits ? Il convient de délivrer l'arbre, et il s'épanouira en toute liberté, car il se trouve que l'on brime sa splendeur. » Donc, ils délivrèrent l'homme. Et l'homme se tint droit, car il avait été taillé droit. Et quand se montrèrent les gendarmes, qui s'efforçaient non par respect de la matrice irremplaçable, mais par besoin vulgaire de domination, de les faire entrer dans leurs contraintes, ces hommes brimés dans leur splendeur se révoltèrent, et le goût de la liberté les embrassa d'un bout à l'autre du territoire comme un incendie. Il s'agissait pour eux de la liberté d'être beaux, et quand ils mourraient pour la liberté, ils mourraient pour leur propre beauté, et leur mort était belle. Et le mot liberté sonnait plus pur que le clairon. Mais je me souvenais des paroles de mon père. Leur liberté, c'est la liberté de n'être point. Car voici que, de conséquence en conséquence, ils devinrent cohus de place publique. Car si tu décides selon toi, et si ton voisin décide, de même les actes dans leur somme se détruisent. Si chacun peint le même objet selon son goût, l'un badigeonne en rouge, l'autre en bleu, l'autre en ocre, et l'objet n'a plus de couleur. Si la procession s'organise et que chacun choisit sa direction, la folie souffle cette poussière et il n'est plus de procession. Si ton pouvoir, tu le divises et le distribues entre tous, tu n'en retires pas le renforcement, mais la dissolution de ce pouvoir. Et si chacun choisit l'emplacement du temple et apporte sa pierre où il veut, alors tu trouves une plaine pierreuse au lieu d'un temple. Car la création est une, et ton arbre n'est explosion que d'une seule graine. Et certes, cet arbre est injuste, car les autres graines ne germeront point. Car le pouvoir, s'il est amour de la domination, je le juge ambition stupide. Mais s'il est acte de créateur et exercice de la création, s'il va contre la pente naturelle, qui est que se mélangent les matériaux, que se fondent les glaciers en mares, que s'effritent les temples contre le temps, que se disperse en molle tiédeur la chaleur du soleil, que se brouillent quand l'usure les défait les pages du livre, que se confondent et s'abattardissent les langages, que s'égalisent les puissances, que s'équilibrent les efforts et que toute construction née d'une divin qui noue les choses se rompt en somme incohérente, alors ce pouvoir je le célèbre. Car il en est comme du cèdre qui aspire la rocaille du désert, plonge des racines dans un sol où les sucs n'ont point de saveur, capture dans ses branches un soleil qui s'irait mêler à la glace et pourrir avec elle, et qui, dans le désert désormais immuable, où tout peu à peu s'est distribué, aplani et équilibré, commence de bâtir l'injustice de l'arbre, qui transcende roc et rocaille, développe au soleil un temple, chante dans le vent, comme une harpe et rétablit le mouvement dans l'immobile. Car la vie est structure, ligne de force et injustice. Que fais-tu s'il est des enfants qui s'ennuient, sinon de leur imposer tes contraintes, lesquelles sont règles d'un jeu, après quoi tu les vois courir? Donc vinrent les temps
où la liberté, faute d'objet à délivrer, ne fut plus que partage de provisions dans une égalité haineuse. Car dans ta liberté, tu heurtes le voisin, et il te heurte. Et l'état de repos que tu trouves, c'est l'état de billes mêlées quand elles ont cessé de se mouvoir. La liberté ainsi mène à l'égalité, et l'égalité mène à l'équilibre qui est la mort. N'est-il pas préférable que la vie te gouverne et que tu te heurtes comme à des obstacles aux lignes de force de l'arbre qui vient? Car la seule contrainte qui te brime et qu'il importe que tu haïsses se montre dans la hargne de ton voisin, la jalousie de ton égal, l'égalité avec la brute. Elles t'engloutiront dans la tourbe morte, mais si stupide est le vent des paroles que vous parlez de tyrannie si vous êtes ascension d'un arbre. Donc vinrent les temps où la liberté ne fut plus la liberté de la beauté de l'homme, mais expression de la masse, l'homme nécessairement s'y étant fondu, laquelle masse n'est point libre, car elle n'a point de direction, mais pèse simplement et demeure assise. Ce qui n'empêchait pas que l'on dénommât liberté cette liberté de croupir et justice ce croupissement. Vint le temps où le mot liberté, qui singeait encore l'appel d'un clairon, se vida de son pathétique, les hommes rêvant confusément d'un clairon neuf qui les eût réveillés et les eût contraints de bâtir. Car seul est beau le chant du clairon qui t'arrache au sommeil. Mais la contrainte valable est exclusivement celle qui te soumet au temple selon ta signification, car ne sont point libres les pierres où bon leur semble, ou alors il n'est rien à quoi elles donnent et dont elles reçoivent signification. Elle est de te soumettre au clairon quand il soulève et fait surgir de toi plus grand que toi. Et ceux-là qui mourraient pour la liberté quand elle était visage d'eux-mêmes, plus grand qu'eux et démarche pour leur propre beauté, s'étant soumis à cette beauté, acceptent des contraintes. Et se lever la nuit à l'appel du clairon, non libres de continuer de dormir ni de caresser leurs femmes, mais gouvernés. Et peu m'importe de connaître, puisque te voilà obligé si le gendarme est au dedans ou au dehors. Et s'il est au dedans, je sais qu'il fut d'abord dehors, de même que ton sens de l'honneur vient de ce que la rigueur de ton père t'a fait pousser d'abord selon l'honneur. Et si par contrainte j'entends le contraire de la licence, laquelle est de tricher, je ne souhaite point qu'elle soit l'effet de ma police, car j'ai observé, en me promenant dans le silence de mon amour, ces enfants dont je te parlais, soumis aux règles de leur jeu, et ne trichant point sans honte. Et c'est qu'ils connaissaient le visage du jeu, et je dis visage ce qui naît d'un jeu. Leur ferveur, leur plaisir des problèmes dénoués, leur jeune audace, un ensemble dont le goût est de ce jeu-là et non d'un autre, un certain Dieu qui les fait ainsi devenir, car nul jeu ne te pétrit de même, et tu changes de jeu pour te changer. Mais si te voilà qui t'observe grand et noble dans ce jeu-là, tu découvres, s'il t'arrive de tricher, que précisément tu détruis ce pourquoi tu jouais. Cette grandeur et cette noblesse, et te voilà contraint par l'amour d'un visage. Car le gendarme, ce qu'il fonde, c'est ta ressemblance avec l'autre. Comment verrait-il plus haut? L'ordre pour lui, c'est l'ordre du musée où l'on aligne. Mais je ne fonde l'unité de l'Empire sur ce que tu ressembles à ton voisin, mais sur ce que ton voisin et toi-même, comme la colonne et la statue dans le temple, se fondent dans l'Empire, lequel seul est un. Ma contrainte est cérémoniale de l'amour.